Nijang Karbi ang long ang kangalong, pinang arni pen duplicate permanent residential certificate, tiek pen PRC Kaselam at tungkedok o kabertalong si, KSA Hamren Regional Committee pen kelang cari dunasay padopon. Lasi, alang litumpen ahok pen alam long pon si, lapuson asay angwek ng Jipura, pini West Karbi ang long district commissioner panong si, pinpur aloh kepajir pon. Pinpur aloh pidam ng kok alam the, KSA Hamren Regional Committee may pupersonto yung tipen na jok, perangke tumang no lam the chpaklang pon. Pinili tom Karbilo Charlie Asong Hamren Regional Committee pendak District Commissioner KSA Hamren sini tu memorandum isipilo. Just pet nili tu memorandum kipinang ko kathipi abangalalo. Jeli tum West Karbilo tum 6 schedule area long stami mena kachari aron long lok pen dokok pen apisi tami ladak PRC mate permanent resident certificate bang dak duplicate ka ulai ditum theklong piglo. Kedam tagar nipan name theklong piglo sa pining aning kanam bang ke abisi pikasong sini tum theklong lo. Just met PRC pen dak kay apply mate PRC alang tum ka ulaya bangke angtan pen ke bang je aron re pen ladak nake dodun je PRC ke lo iman eligible kalipin atum stame sakuria men pen lapen kapre awar sai ka chu NG pen ladak aron re pen lo bonai si ladak alang tum PRC chepalong lo la so pen joksi non maloma bangke arlo pen nili tum birtalong lo je dak ki ong dung dak pharo hini sose ladak duplicate PRC bangke le tum Tekmonlong lo. La sini le tum pini so dak pen dak disi sarpan tuning rilo je la bangso duplicate mate fraud documents pen PRC kabonaya long investigation kuri pamenang je. La peladak fraud kakuri pen ladak PRC ke long tang ansitame immediate pen hala bangso bang hu pini jat opposition long le donot sakuri kapre ka long le donot la pen kapre ka position long le donot la illegal pen si mate fraud documents pen si ladak PRC kaulai pulotang te alang tum pan sodak pen action enang ji pusi nili tum tuning rilo cancel back nang ji la pen action enang ji la pen thua bangke la bangso fraud ka documents pen PRC ki pialong Circle office chokomar tumlong circle office authorities atumo ladak DC office long kam kachoklem tumo lapen badut sitame alang litum pan jong siladak involvement kachinilo polotang te sarkar pen mate authorities atum pen sodak pen action enang ji pusin tum jong pon lo lapen tu bang la bangso PRC kelong ke joy ke kali ahok pet langdam polotang testa koson pen lone ladak aron ri pen atum na kelong lok bangke la bangke li tu mang khudam meme la sila bangso PRC aphuthak mesen strict protocol sa bang immediate dak authorities atum pen bonai nang ji pusin li tum jong pon lo nil tum Karbilo Charlie Asong pen li tum pachining tung je PRC kelong ji aphan aron atang thepik just semet pet dak recommendation from local headman wrong asar pen si tami isi recommendation nang ji mate elected atum pen tami isi recommendation nang ji lachot kalisi ladak revenue circle pen tami adim aklong je dak permanent resident kalima kalang ma verification kuri nang ji la sona teng langdam pulo teng ladak indigenous kali rakido barim tum kali pute koson pen si ladak bangke PRC kelong logma la bangeli tum arjume me ladak bangke thek daklo je komane jongjong ale kacho en pensi ladak bangke piniar ni lapuson PRC isu bom lo pu bangel litum pen bangke thek dak lo la pen jong dak lo la si puthot chuning ri chulo la bangso media hin pen la bangso PRC along je bagjok aputang me dak kelengkari le donot kecho panglim le donon illegal fraud pen le donon la tum sodak pen action NC ang thek chepak lang nai pusin tum Karbilo Charlie Asong pen pini ladak jong pon lo PRC chot kali pini circle office along isi pen isi ladak nil tum ke jong dunjia sondo ladak land pata sitame pini non tribal satum si adon tin thak pini khiruni penceklok kapre adim penceklok pata chiot cry la hayalong ke ladak ke konatni ke chokche la bangke nil tum pen thek kontak lo asik badu bang punon lapuson Karbia ron mate Karbiang Law Autonomous Council land right aron la pen kapre la hai PRC penceklok kapre aron karkan tum pen sitame Karbilo Charlie Asong menjong sinang chini danglo polotang ten tum nang litum aphan ajat pen akang sai samil tum nang pibagi busela so media hin pen tum sodak pen pachinilo